lõpuks ometi üks super ilm, lõpuks soe jälle ja ma mõtlesin, et kalamehi täis, aga eriti selle koha peal siin oli super hea koht, on paistab olevat, aga noh, ma ei tea, kas siin kala on, ju siis ei ole kala, kui siin kalamehi ei ole, aga noh, ma proovin ikka, vähemalt naudin ilusat ilma, eks näis, kas saab ka midagi või ei saa. Ma puder siin ja proovime ratikat siis jälle, teist korda, see korda on vähemalt puder kõva, ei ole siuke pehme löga. See nii kergelt siit välja ei tule. See korralikult kinni. Eks näis. Kas see kord siis on õnne või ei ole? Viskame sisse ka natuke. Kuuli valmis. Siin võib mitte kuuli teha, seda putu nii palju see kord. Kiirkaera helbed oli ikka parem variant kui see teine, mis mul ennem oli. Kaevusin just ussega hommiku. Vaatame, alustame mingi priskemaga siis. Vitsin nende ussidega jamada. Teie makske raha nende ussid eest kui tahate, mina ei kavatse küll. Vihma ussid on tasuta, näed, korralikud ussid on nii sama ka saad. No olen ikka heal kaugusel külm, ma mõtlesin, et nüüd tulevad lained siia jalgadeni ka peaks. Nüüd sõber siia nüüd vares. Viskasin natuke süüa enne sisse. Anname ühe kuuli veel. Noh, kalavideo ei saa, siis on linnuvideo. Sa pead esimene kala olemas, näed väike ahvan. Sa pead siin pool jõge on ikka parem kala võimalus kui teise pool jõge oli. Siin vähemalt näkkab. Teise pool oli haud vaikus. Vaikus. Tõmba välja, vaata mis see seis on. Midagi seal oli. Tuli vist otsast ära, Tiina. Jep, feeder tuli otsast ära need. Jumala sitastid ehitatud ikka. No kurad, kuidas see hoiab kinni seda näed? See tuleb nii kuradi kergelt ära siit ohi. Täitsa ajo vaba. Feederist on mingit kasu. Mõtlen, siia peab kuidagi kõvemini. No jumala sit ehitus. No mis see Tiina hoiab? Tiina ei hoia sittegi. Jumala pask feeder, ärge oska seda. Panen nii sama põhjakaga siis, läheb nii sama. Koht on sisse söödetud, nii et äkki tuleb, ei ole feederit vaja. Nii täitsa ajo vaba. Mõtleb, et kala otsas. Idus tundub.
Apen, ei ole ka, särg. Paistab, et Mari on sees vist veel. Tundub paks kõht olevat. Jah, mul ei särjega midagi teha. Laseme tagasi. Sinna polu juh. Paistab, et tava on kõige kala otsa tulnud. Oh, midagi suuremat. Ai, raisk. Ei vetikate taha kinni. Tuli otsast ära. Opa. Mis see on? Mis asi see on nüüd? Ossa on raisku suur särg. Kuldsärg või mis see nimi on? Oi kui suur, paks ka raisk. Või mis kala see on? Ikka särg on. Nii suur ja jurakas. Täitsa pekkis. Ossa on raisku ilus. Roosärg või mis see nimi on? No selle jätab alles, vaatame mis see mulle siis tandule. Eks ta saab võibolla midagi teha sellega. No jah, tuleb siis siuksed püüda siin. Kurad ilus kala. Kohe otsas. No see on nii väike. Mõtlesin, et viskasin natuke valesti, aga näed, kohe tuli ots. Mulle tuli vahepeal siia üks semu. Vaata, kas saab ühe kasside kala või saa. Oh, midagi on otsas. No midagi suuremat. Opa, ilus. Jälle üks suur särk pirakas. Seda ma ei saa küll kassid anda, see on liiga suur jälle. Oi, kui suured särjed siin. Pärnu jões on. Ja natuke liiga suured sinu jaoks. Vaatame, võibolla on sulle mõne väiksema kuskilt. Võtab, et suured särjed on tulnud siia selle peale. Jah, varsti saad. Suure ussi otsa, vaatame, tuleb suur särg äkki jälle. Vaatab, et sööda peal on suur särg kohale ja tulnud. Kork kadus. Ai, räiski jäänud otsa. Midagi suurt oli, tõmbas korralikult neid vetikad kõigale poole. Tõmbaks nagu... Ikka midagi on küljes. Midagi on otsas öbist. Jaa, ilus särg jälle otsas. Kolmas. Kas sinul on liiga suur see jälle? Roosärjad. Ei saa sul anda seda. Ma arvan, et sa tahad. Natuke suured sulle kahjuks. Midagi toksab jälle. Paistab, et parv tuli tagasi vist. Vist on otsas jälle. Jah, kala otsas. Noh, see on väiksem, see saab kass endale. Väga hea. Ahven. Või kurkuga tõmmad või? Idea on. No näe, kiisuke. Nüüd sul veab. Saad ju ahvena. Näe, seda võtta. Võtta.
Vedas sul. Liiva pealt ära, liivasest, liivaseks kõik. Head isu. Väike kala otsas jälle, kass jälle süüa. Oi, see on nii väike ahven. Väike ahven haab arvan juures vist. Noh, kass tahad veel või? Vist on kõht täis. Või tahab veel või? Vist läheb üks pisike veel. Tuleb siia poole, jah. Ma arvan, et otsas on. Midagi raskemat küll. Oppa! Noh, väike ahven. Ahvenad kurat tõmbavad kurku. Kogu aeg endal. Paistab, et läks kehvasti. Kalal. Kassin on kõht täis. Väike enam sisse läinud ja eks saavad linnud siis tagasi viskama mõtetu. Kahjustada saanud see kala. Käsi on ka kork liigub kuidagi imelikult edasi tagasi. Seal vist midagi varsti otsas. Iga vara tõmbasin vist ära. Ai jah. Ei jõudanud. Vaata, mis seal on. Ei ole midagi otsas. Käsikas näkkab, jah. Kala otsas. Midagi suuremat. Oppa! Ei ole ka. Ahven. Võib-olla, et ahven on nüüd siin. Selle sen ilusti ära, saab tagasi. Käsikas kadus. Võib-olla, et ahven on jälle seal. Jah, käsikas teeb rallit. Midagi on otsas. Võtlen, ei juba ühte kala väljagi võtta, kui teine juba otsas. Mis see on särg nüüd? Oh, see on juba särg juba. Jes, see mulle üks särg juurde. Ilus roo särg jälle. Libe oli. Nägid, neljas kala, mis läheb kotti. Kile kotti, kurat ei ole, see kotti läheb minema viskamisele. Sitane ka nüüd, autoga sitaseks. No, nüüd näkkab. Opa kala, otsast suur. Ilus särg jälle. Kule, särjed on kohal. Tulge särge püüma. Ei pea mingi väikse. Oja juurde minema. Samas Pärnu. Jõestab ka ilusaid särgi.
sama jura otsa ja ei ole vaja mingit uut ussi.